Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor izzotdar bái, añára onora ze ziyán maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot maze raikké buli. Añí yián dukkán Facebook ot link di diya. Iín óilde Bangladecór mamela. Bangladecór maze e dhahait katel, e zalem beçi Hasina bizonno dáiye goi. Óre Narendra Modir kulor maze zaiyóre boicce goi. Íba dái zonor fúañti fúañti Bangladecór maze Bangladeci ókkole zeduggún Indiattú Hindu ókkol aní aníyore Bangladecór maze de asé, hás Bangladeci ókkolore hókumotor sasorir maze no loiyore, hátta iskulot foijjonto Bangladeci ókkolore no loi, Indiattú Hindu ókkol aní aníyore eçé Bangladecór maze sóori ókkol diyé de. E sóoya, onora sailé buzí faribá, añí to bekkún no buzí fakka gorí. Kissú kissú buzí din loire andaz gorí diba. E beçi ibá silwar kamiz gat diya de, hoódde beçi ibá tokriban Hindu. Ibá ó hókumot ubá táite, ubá zalem beçi ibá táite. Indiattú aníyore eçé iskulor mastor banai diyé de ibáre. Endilla uggúa no, házar házar lak lak. Buijjó né? Tóile iín ehón Hasina bidáibar fúañti fúañti Bangladeci ókkole iín cek gorí gorí bekkúnore geittá no dóri dóriyore, neelai diyé de. Sóorittú neelai diyé de. Yián to zabe nurai dibar somoi ki hoó? Toré eçé iskulor ata hañsá no dekíban. Hotá buijjó né? Iín endilla gorábar laik de. Endilla beci age gorá óito, Bangladecót beci age buzón accíl. Buijjó né? Bana mamuli ekkán sóori hoó, iskulor, uggúa iskulor mastor uddúa Indiattú aníyore diyé de. Ar din dhoóñr dhoóñr sóori ókkol asé. Hindu Bangladeci ókkol ekzon uddúa no. Bekkún Indiattú aní aníyore e sóori ókkol diyé de. Ar híinore ze mani uldha hoibó, híinore mari felibálla ainar gór ókkol banaiye, ainar kamra ókkol. Ar héçe golaiyore dóri loize mari felaibálla. Bangladeci fulic fiyada ókkol asé de, híin to hono nizor decót maincóre no maribó. Ei hísabe Indiattú bekaida militari ókkol, armi ókkol ainné de. E beçi ibáye aníyore Bangladeci ókkolore mari felaiyé de. Zibáye íbar hélaf abas tulé, íbare mari felaiyé de. Hotá buzó né bái, dekí de né mora hán thithal ókkol. Endilla zalem beçi ibá só. Nizor Bangladecire ibáye rahám no goré. Ibáye Rohingyare rahám goríbo né? Hasina ibáye. Uottú miça miça hotá hoiyóre Rohingyare zendilla gorí zulum goilló. Foila dó maze, 2017 maze Rohingya ókkol rifuji faraibálla buli Bangladecór kúle zeme oijjé gai beçi ibáye order no de no óibolla re. Wafes gorí diyé de, hodún manúic no dhufi mori giyé goi, gura gura fuain, maiyafuain ókkol, dekí de no? Endilla berahám beçi ibá. Íbar bafdada de Hindu, íba Musolman de yián hono sobut nai. Bafdada Hindu íbar. Hono de no, íbar bafdada de Hindu. Mujibur Rahman zonme Hindu, ítara hándan de Hindu. Indiar Hindu. Tóile Modiye, Indiaye beci lamba moksod loiyóre Pakistanore duñrai, mana to Musolmanore duñrai, Bangladec iyanore Bengali ókkolor átor maze loi diyé de Indiar moksod hásil goríbolla. Bana sirif India no. Bana sirif India no. India óite, China óite, iyantu, Borma óite, zedún buri dec ókkol asé. Iínolla buli Pakistan accíl de Bangladec iya ekkán dhoóñr tarálla buli mosibot boni gil goi. Tará bekkúne mocuwara gorí, Indiaye usong gorí, Bangladecore Bangladec banai diyé de. Yar age hoilam añí, Musolmanor átot gili zok goi, tar baade yó Hindur mata átot maze táibo, ítarare añára mani icára loi nasai faijjum Bangali inore. Ei zak gorí ore Pakistanore duñrai, Pakistanore no faitto. Buijjó né? Pakistanore yíanolla duñrai, Bangali ókkolore loi di, ei aijja 10-15 bosór fán beçi ibáye endilla háitta gorí ore Bangladecore tobah borbad goijjé de. Buijjó né? Bangali ókkole yar age zainle yó, ítara mani Indiar bole zai no fare, akér sina lagai di dekí de no? Iskul kolejor fuainde sina lagai di moille moijjum buli hoi, beçi ibáre duñro. Hókumot ibáre duñro. Bana ibá gaga zonno guñça tarar guñça assembly. Beçi ibár guñça hókumotor assembly no dai óiye de. Ar kissú kissú dóri félaiye. Te kissú kissú baki táki de India, geitta no dóri de nelai di de hamottú, buijjó né? Geitta no dóri de hamottú nelai di de India uggúa no. Házaro nelai di de asé. Hóbor ókkol asé, buijjó né? Te iín saiyóre, Rohingya koumore, kena, ibrot dilaibálla, ibrot hásil óibolla, iín dite basi ókkol. Nizor dec, nizor zomin, hóde yián beci dhoóñr zinis. Azadi hóde yián beci dhoóñr zinis basi ókkol, buijjó né? Rohingya ókkol, zará special Rohingya ókkol asó, Zará ador, Arkanor zominolla ador muhábbot rakó bazi ókkol, añí ítarare salute gorí, salam gorí. Ar hodún Rohingyar namor uore oinno oinno decor maze zaiyóre settle óiye de manúic ín, ítara sirif zubane hoó de, dile nohó. Añí beci deri óite ín leila gorí aiyí de bazi ókkol, buijjó né? Hóraf gorí hoi faribá. Añí bekkúnore hoiddé no. Kessú manúic baár gorí settle óiyore nizor decólla buli zan foran de de nila asé, ítarare salam gorí. Allah ítarare mozid toufik douk. Nan beci bák manúic, buijjó né? Koumore dehái, koumor mojburi dehái, baár gorí zai tará settle ói, tará koumottú faida gorí, ítarar fet faledde, zeb faledde, endilla beci. Hotá buijjó né? Te ín beci deri óite sai aiyé de. Nizor koumore beci deri óite buzai de bazi ókkol. Aijja Bangladecor kin dehái onorare kessú ibret hásil gorí bolla. Onorare ín diya zadde bazi ókkol, buijjó né? Foila cúrur maze Allah ye fura Rohingya koumore hefazot gorouk. Bangladecor, decor, Bangladecor public ore Allah ye hefazot gorouk. Fura duniyar musolmanore Allah ye hefazot gorouk. Munafek zalem zin asé, Allah ye hálak gorí felok ínore. En hoiyum bazi ókkol. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.